Hai guys, aku mau belanja ke warung kulkas mini. Guys, maaf ya guys, ini aku lagi di dalam ininya guys. Jadi tuh warungnya tuh tersembunyi di dalam rumah. Langsung aja. Oh iya guys, aku lupa bilang kalau itu tuh juga termasuk warung Jepang. Pucet banget. Sebentar, ya lagi. Nah guys, ini udah nyampe di samping tuh. Udah warungnya, tapi aku malah. Halo kak, mau beli dong kak. Iya kak, pilihnya di mana kak? Kan nitip dompet ya kak? Guys, ini tuh bisa nitip barang-barang gitu juga ya guys, barang-barang kita. Oke, jadi ini tuh duduknya kayak pakai bantal tuh. Mau beli ini deh satu ya. Ini satu nih ini. Satu lagi yang rasa barbecue. Mbak, hand sanitizer sama ini refillnya ya guys. Aku mau yang rasa strawberry. Beli minum juga dah satu. Ambil sedotannya dulu. Susah banget. Bisa ini ada ininya. Aku mau mangga, Gorio Kopiko. Gorio Kopiko masuk. Itu aja aku belinya. Aku mau bayar. Lupa kita tutup lagi guys. Mau bayar dong mbak. Sama tadi penitipannya berapa mbak? Oh, penitipan 2.000 aja. Oh, penitipan bayar 2.000 mbak. Pelan belanjaan aku ya mbak. Sebentar saya keluarin dulu. Mau banyak mbak. Guys, bersihkan lagi pelanggan lainnya juga. Coba lihat pelanggan lainnya. Itu masih banyak kan? Totalnya jadi berapa mbak? Ini jadi 195 kak. Oh, murah banget ya mbak di sini mbak. Oke, sebentar ya mbak, saya ambil dulu uangnya. Ya kak. Oke mbak, tenang mbak, santai aja mbak. Ambil uangnya dulu. Ini ya kak belanjaannya. Ini ya kak belanjaannya. Oke mbak, makasih mbak, tangan kiri. Ya, uangnya 105. Oke kak, uangnya 3.000. Banyak 3.000 ya mbak. Ini memang terus ya mbak. Iya, ini. Oke, makasih ya mbak, ini lumayan 3.000 ya guys. Nah, bisa belanjaannya. Oke, terima kasih. Oke, kita balik. Terima kasih dulu.